Dugla dugla gídak do, ngo Lambori so botténé sitanyi kabekto, émpila ngo silo mépodung. Jai Ganesh Baba ki jai. Oh, hello Takam Mising appíng kumpasudung, ngo Rebaron milibo Subansiri ko YouTube channel so. Supak lentubo ukum bokké. Ukum bokké ajak duksang ola sé ngoluké kangkanoné potar so. Katoka édíko, tani, kheti season é, appíng lagila dung, odokké sim ngo duye, okaito, Dhemaji to. Dhemaji tokké dungge kulaém ngo yampo Jonai gísayé. Ké dekku ikabo, hopta 10 din ko ikabo, ngok channel so video ako bikumana. Méporan lagi yebo. Émpila supak, chalo, ngok dungna da ajok kalang. Nolum léngkan bipé. Odokké kato, helmet. Odokké pura bag. Ekdom génam bomdana gitu bonna, karon ami gíra to gígelam tu gémapé dulama, émpila pura ready lana gídubo, odokké supak dugyebo, nolum ajjoko léngkan bipé, jihetu ngoluké lambé kírísé aipé aimang, émpila lambé dok bikuai silo nolum ajjoko lubipé, ngolu lambé kírísé kapina, nolum ajjoko dekhuai biyé. Atéré gírak amoni daksin, video dém topé, émdakom lagi, jiman tu dekhuai lagi nolum dekhuai bipé, nolu kala gítoka. Oke, kato sampai dah. Oh, aipé amoni dung, mobile sin sokap kolo. Ala ko ki bike ém dukuram pidung kato. Aidan mabong bike aipé amoni da, action dukura kato. Ko okologe dukure. Sampai dah kona lambu stop na. Ayo, mau dukku baru. Biar nggak kata dia. Botté botté né sitanyi ko lambé so kabekto. Ngo. Ngo supak Dhemaji písang yebo, Dhemaji to guri langkula ngo dugyeko, okai bopé, Torajan. Torajan Moingiang asan okko sonom dak, ngo kinmang dídíko. Émpila polopé supak gíyé, nolum léngkan bipé, ngo Dhemaji town so pisin supak. Atéré gídung, video laine ngo bike gíné émpila ngo Dhemaji town nolum dekhuai lamayé. Émpila ngo Dhemaji do guril duglangkula ngo okaipé píyé Torajan pé. Torajan pé gíko pé okko kom kabi bek tasin nolum ngo dekhai bipé. Aipé muskil lagidung atéré gíla émpila homoisya rakbona. Odok direct pé ngo anerém kongkon andung nolum ngo dekhai bipé. Aipé mangkandung ngo gípíla asurit dusin sokokki ngo gíkolen gíkola onam na aipé asurit dung. Odok, bulu ludak direct pé bike dém duksalito émna. Ngo métungai tani osa gíkola aipé émna na. Émpila ngo silopé kangké imang sémpiné ngo gakokki je hémpé rakgelam. Anem kongko dak émna. Jibonot prothombar ngo obhiggota padung sémpé gíkíla mane kabekla na. Hémpiné bostu ngo kabekla ngo aipé mépodung. Odok, mésumangai sémpiné kokki je ngo ané kekon olop gíkola hagíddíné jiadol asi binna asi sok gíkola émna ngo ajjikoné mésumangai. Émpila silo aipé mépodung ngo sémpiné bostu ngo ki gíbekla. Jibonot prothombar ngokké experience émpai sémpiné kokki ngo ané gíkonam. Édílo iné ikimang kintu ollung kokki gíkong gídung sémpiné kokki gíkong gímang. Émpila aipé médir dusin mépodusin émna lubek ye bona odokké télé ngoluké kaya ko bubom na gídung aipé ngo kala duk dusin, kosto ligdak odokké. আপোনাৰ ধৰক সিহঁতৰ মানুহ কেতিয়াবা ছজনো থাকে। ছয়জনে যিমানটো কণ্ট্ৰল কৰিব পাৰে, কৰে আৰু ন? সিমানটো কণ্ট্ৰলত চলায় আৰু। মানিব লাগিব সঁচাকে, ইমান কষ্ট কৰি দাদা ইহঁতে কৰি আছে কামবিলাক ন? Sé kato nolu sé okai kokki, iya kokki, abu sém kongko tabong, olokké kekon sobbe. Nolum dekhai bito, odokké sé kaima ajo kangkin jube. দাদা, আপোনাৰ নামটো ক'বচোন। বিমল বসুমতাৰী। বিমল বসুমতাৰী ন? এনেই কিমান বছৰ হ'ল আপোনালোকে এনেকুৱা কৰা? 6-7 বছৰমান। 6-7 বছৰমান হ'ল ন? অঁ, ঠিকে আছে, দাদা, মই গৈ আহিম। আকৌ ঘূৰি আহিম আকৌ। হ'ব। এইটো জীয়াঢল নদীটোৱে হয় ন? Kato, séddín জীয়াঢল ané dé, kato. Té ladito. Ladito gípé namai, ngo homoi dé mili tomang, émpila gítomang. Next time ako gílaiku. Odo nolum dhuniyapé télé, Adi aratopé gídan léngkan bipé. Silo homoi dé sol tomang, émpila dekhuaila toma bonné. Adi dém kato ték kangkan lagi. Aipé méngkanda, iya kokki sémpé raggelam. Bulu dula du. Olopé gíyanam dém nolum dekhuai bitomang, karon atéré gídak émpila dekhuai latomang. Supak gíla dak bo olokké, ngo okai gíka. Bulu kélém Torajan, Torajan Moingyang asan okko san gíla langkula sinyum Dhemaji bo duiku, Dhemaji ekdom town duibo. Boloké yampo puya Jonai. Kalang, édíko léngkan nai je nolum léngkan pabo aro. Odokké sé video sém ngo sokké tomabo. Aipé amoni tak atéré. Émpila tongge mabo, sé video sém sokko longmaibo, odokké nolu kapé katoné comment no jonai bilangka. Sé, bye bye.